Nyob zoo, nyob zoo rau kuv tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, nyob zoo rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuj ntev ntev los no kuj tsis muaj dab tsi tso rau kuv tus YouTube thiab vim tes khwb tag zog tsis khoom na, ces tsis khoom mus thaij ib yam dab tsi li ces yog ntawd ces hnub no kuv tuaj khawb khawb qos no no, es khawb qos na. Tuaj khawb qos ces khawb tau ib tsob qos txawv txawv tshaj plaws li, tsob qos zoo li tus zaj na. Es yog li ntawd kuv yuav muab thaij tso rau hauv no rau nej tau saib ua es saib hais tias cas khawb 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 qos khawb tau ib tsob qos cia li ua tus zaj na. Ces kuv coj nej los mus saib tej pawg qos, tej pawg qos puag tim tej no ces yog tej qos li tej qos xwb na. Ces cov uas khawb tag lawm ces peb twb tsa kav li no. Ces kuv yuav coj nej mus saib kuv tus zaj qos na. No tiag, kuv tus zaj qos ces zoo yam no tiag. Nej saib puas zoo li tus zaj? Kuv saib mas zoo li tus zaj tiag. Es nej saib puas zoo li tus zaj thiab? Kuv saib mas zoo li tus zaj qos yom. Es yog li ntawd kuv thiaj li muab tso rau hauv no, tso rau hauv no sawv daws tau saib khaws cia na yom. Zoo khwm tiag tiag li na, tus koom tw lawm yeej zoo ib yam li no. Ces los mus rau pem tog taub hau no los yeej zoo li ntawd na, kuv rub kom ze tshaj qhov ze thiab. Tus tw, tus tw nyob ntawm no ces tus tw mas nws ncau sib qaib sib qhaib li na. Ces nws los mus rau pem lub taub hau pem no na. Ces ho tseem muaj qho zoo lub ib thiab no yom. Ces khwm tiag tiag li lauj, khwm tshaj plaws na. Saib tus zaj qos na, coj nej los saib tias haib npaum cas thiab. Nej khawb khawb qos nej puas tau pom tus zoo li no, nej puas tau pom qos ntug ib yam li no ne? Ces kuv khawb khawb qos tau ntev ob lub hli peb lub hli no, ces khawb tau ib tsob qos zaj. Es coj nej los saib li no, ces kuv coj nej mus saib rau kuv cov qos nyob puag pem roob pem seb ho puas ntug npaum li cas thiab no na. Ces qhov no nag hmo nyom sai tshaj plaws na, phov tas zog ces tuaj nyom tib pliag xwb ces dua ntais sab roob puag tod. Qos ces pov tej pawg tej pawg ib yam li no ces tuaj txiav ntim hnab na. Mus ko taw thiab ces me ntsis cov pov no. Cov kav qos no ces yog khaws cog xab niag lwm xyoo thiaj li tau tuaj khawb dua na. Qos ib xyoos xwb nws tsis tshua ntug loj pes tsawg, ntug loj no xwb tiam sis kuj ok thiab yom. Teb cog tes xwb ces yeej ok tshaj plaws li na. Ces qhov no tod tseem tshuav paj mam li ib xuj ntxiv thiab. Cov kav qos los yeej zoo nkauj tshaj plaws li. Lub caij no ces kav qos xwb los yeej tau muag tib si thiab na. Lawv yuav kav qos los lawv kuj yuav thiab, ib pob no 20 tus, 20 tus ces kuj yog 15 phav thiab. Es yog li ntawd ces khaws cov kav no yeej khaws ntau tshaj plaws li na, yeej khaws tag nrho li los mas. Ces neeg los thov heev tshaj plaws li thiab ces ib co muab rau lawv lawm ces yus ho khaws ib co thiab no yom. Ces tshuav tag nrho zaj uas tus yees kav dawb paug ntawm no mus rau puag nram no, paj mam li ib xuj tseem tau thiab. Ib pliag kuv tseem yuav tuaj khaws cov kav qos no tsa kom tag ib cia es thiaj li tsis tuag no na. Seb cog tes xwb los qos ntug tshaj plaws li. Cov no no yog cov tseem ntug me na, cov tseem ntug me na yom. Kuv mam coj nej mus saib cov ntug loj loj sab tod, sab tod ces ntug tau txaus siab tshaj plaws na. Cov no ces yog plawv ntxhiav na yom, plawv ntxhiav, lus Nplog lawv hu tias noj xam no ces uas nej cov nyob txawv rau teb chaws na, cov noj xam no ces qab qab tag zog no cov plawv ntxhiav no na, qab iab iab na yom, iab iab qab zib, xyaw uas nqaij qhuav los yog nqaij hu ua pas phej nqaij no xwb los mas yom, ces xyaw ces qab xis xis neeg li na. Uas yog yus cov neeg, cov thwb neeg laus no los mas yom, neeg laus nrab neeg laus tej no ces noj ces haum haum siab tag zog na. Muaj ib txhia lawv tseem xaj kuv hais tias, Tswb, koj ua yub plawv ntxhiav tes xa rau peb na yom. Ces kuv tseem tau xa mus rau Hmoob Fab Kis thiab na yom. Ces qab heev li na, nyob rau hauv cov hav qos ces yus tuaj khawb qos ces yus xav noj ces txiav noj tau na. Sab tom no ces tus dab laug tuaj tsa kav na, ces nim no twb tsa tag li no thiab na yom, ces qos pawg lug. Cov ntawm no ces yog cov ntug loj na, cov qos ntug loj na yom. Cov qos no ntug loj tshaj plaws npaum kuv qos laus xwb na. Qos tshiab xwb no, qos ib xyoos xwb na, qos uas tsis yog ib xyoos thiab, qos yim hli xwb. Ces ntug loj tiag na. Nej ntsia saib ncau cag nyas, ncau ceg nyas, loj npaum no li, hluas nkaus caj npab ntug. Tsuas ntug li no xwb na, ntug tau li no xwb na, yog qos yim hli xwb ces tsuas ntug tau li no xwb, twb yog cog ntxov na. Ces cov kav ces xam maj zoo tshaj plaws li, nej ntsia saib muab tsa ces puag saum ib nta ntoo. Siab tiag li, kav ces zoo tshaj plaws li tab sis qos los yeej ntug txaus siab tshaj plaws li thiab na. Ces xub tag los no ces khawb tau 350 hnab na, ces muab coj los xim tag ziab qhuav ces kuj tau me nyiaj thiab. Ces xub no rov qab tuaj khawb, yog hais tias lam cog ntxov kom ntug kiag ib yam li cov no na, ces yeej ua tau nyiaj ntau dua thiab mas yog yus cog ntxov zog na, tab sis yog yus cog tau lig zog lawm no ces cov qos me li cov pem roob es puas tas kuv thaij pem qhov no nyob ntawm qhov taw hav na, nyob ntawm qhov taw hav nej saib, cog tes xwb tab sis mas khawb mas tso pawg lug ib yam li no xwb thiab na. Qhov no tid cov qos qos xwb, nej puas paub tias qos nws, kuv lub xov tooj ces pheej yig dhau ces rub los ze ces nws pom tsis tseeb na, es yog li ntawd kuv yeej yuav mus kom txog xwb mas thiaj li pom tseeb no na. Yog li ntawd ces coj nej mus saib ib qho zuj zus. Nyob ntawm tej qhov uas cav lwj tej no mas ntug ntug tag zog mas yus nyom qos yus tsis nco qab nkees li na. Nyom qos tsis nco qab nkees li, hais txog lub tias tau nyiaj xwb ces ua dag ua zog los tsis ua cas na yom. Tej no ces qos li qos xwb. Yuav tau, thaum yus txiav kav ces yuav tau tso pawg no thiab, thaum koj hlawv ces thiaj li uas hlawv kiag xwb. Ces cov no ces kuj yog qos pawg lug xwb na. Ntuj loj tshaj plaws no, sab tom no ces yeej ntug luaj nkaus no luaj nkaus no xwb na yom. Kuj ua khawb ntsuv kawg thiab sab no na. Ces nram lub tiaj nqeeb na no kuj muaj qos nyob hauv thiab tab sis lub tiaj nqeeb na no es tseem tsis tau hlawv no, hlawv tas mam li khawb na. Khawb txij li qhov tsis muaj nqeeb do los pem no. Ces yeej ntug kawg kiag li na, xov tes cog xwb ces, cog tes xwb ces yeej ntug kawg kiag li na, tsis yog tsheb thaiv na, cog tes xwb. Teb tshiab xwb tsheb tsis tau thaiv tau na. Ces rov qab nce saum roob, nce saum roob, rov qab mus txog qhov chaw kuv lub tshav qos na. Sawv ntxov no cas ua lag thiab nim no daus tsis los quaj, tsis kho siab pes tsawg na. Hnub ib mas ua lag thiab daus quaj nug qees xwb. No yog kuv lub tshav qos uas kuv ziab qos nyob rau hauv. Lub tshav no nws ntim tau 22 lab 23 lab xwb na lub tshav no. Ntim tsis tau tshaj ntawd rau qhov tias nws muaj muaj tej pob ntoo lub tej ntoo ho pos ntoo yom tej no ces kuv xuas tes ua xwb na, xuas tes nquam xwb ces nws tsis tau loj na, tsis tau loj thiab dav npaum cas na yom. Qhov no yog txaus li 11 ntaub xwb na, txaus li 11 ntaub ces koj muag ces tau 22 23 lab xwb no ces nws tsis zoo li tsheb nquam, tsheb nquam mas koj xam maj tso tau li thaub thib tso ces koj nyob ntawm koj muaj zog ua xwb na yom. Tab sis lub tshav no ces xuas tes xwb ces nws muaj pob ntoo ib yam no thiab ces ua tau tsawg tsawg xwb. Es coj nej los saib saib kuv tej me chaw ua noj ua haus, kuv tej me nim no chaw nyob, nej txhob xav li cas na. Kuv yeej tseem ua nkauj thiab hais kwv txhiaj thiab tiam sis nim no tshaj tawm rau kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus tias kuv tseem tab tom los mus ua kuv txoj hauj lwm no, ces kuv tsis tau los mus ua nkauj na. Hauv no yog hauv zaub ntsuab xyaw uas nim no nqaij npuas na, hauv ntsuab xyaw nqaij npuas noj. Lub lauj kaub me quas na xwb, ib leeg xwb ces ua li no xwb no, li no xwb. Noj txom txom nyem nyob txom txom nyem na, qhia nej tias txom txom nyem os lawm. Cov no yog kuv cov ntaub tag nrho los mus pua rau lub tshav pem na. Ces cov uas tej hnab hauv no yog hnab tsaj na yom, hnab tsaj, hnab tsaj uas yuav ntim cov qos. Ces lub no yog kuv lub kawm, kuv lub kawm ev dej, lub kawm ev dej, ntxhua khaub ncaws, muab khaub ncaws tso rau hauv no. Cov ntaub ces tso pawg lug ib yam li no na, tso pawg lug li no ces yog txog caij siv ces thiaj li tau siv ne yom. Tuaj nyob txom nyem heev, chaw nyob chaw pw ces pw hauv av no xwb na, pw hauv tej av no, lam pw li no xwb rau qhov tias yus tsis muaj peev xwm tsis muaj yuav mus kwv tau pij ntoo deb heev los li yus lub zog me heev, ces lam pw hauv av no na. Muab ntaub hnab tsaj pua ib yam li no ces pua lev pua me ntsis khaub pam rau ces lam pw ne yom. Ab, coj nej mus ncig ncig liaj ncig teb, ces ncig rov qab los txog rau ntawm qhov chaw nyob es kuv tus zaj qos no ces yuav los xaus li no yom. Es yog li ntawd, coj caw kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov nkauj muam yawm yij los yog tej nyab tej nus sawv daws txhua leej txhua tus, nej sawv daws uas cov tseem muaj siab thiab tseem tos koom kuv, es nej leej twg ho nkag tau mus saib rau kuv tus YouTube no los nej kuj yuav pab mus saib thiab pab caum pab tiv tam thiab ho hais rau, ho qhia rau nej ib tsoom phooj ywg. Kuv yeej tseem hais kwv txhiaj thiab ua nkauj thiab tab sis mas ntu no ces kuv ho los khawb qos lawm thiab kuv tsis muaj sij hawm, sij hawm tsawg tsawg xwb ces tsis tau muaj sij hawm rov qab mus ua nkauj hais kwv txhiaj. Yog li ntawd thiaj li lam thaij tej kev ua noj ua haus no tso rau hauv no. Es vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nej tseem ho yuav tsis tso kuv pov tseg thiab no kuv tseem cia siab rau nej kawg kiag na. Es yog li ntawd coj nej los saib txog ntu no xwb ces yuav muab cob cia no, lwm zaus peb mam li sib ntsib dua na. Caw nej nrog kuv saib kuv tus zaj qos na. Khawb khawb qos ces cia li khawb tau ib tug zaj qos. Khwv tus zaj tiag tiag na, khwv tus zaj tiag tiag li. Nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na yom.